Oi, beng thangkhe. Yang phai de. Tam khne re. Oh, tamo. Asu gadi. Ui ko no borok phai bai buphang buphang borok ko bai khe tamo dunia uri phai bai khe manwi rok. Buphang rok bai bai ne. Masa se muni rok tong phai da nwng se tam ha. A buphang rok tabuk baima rok no kisa tan suna bo lebar bo nangnai bele. Oh, abo no khe borok rok maya hwnkhe ba. Biyang rok ta tongmo tei rok samung maya rok cherai rok. Naidi nokholo rok leta padang mai suka biyang biyang uri bai nobar watwi phainai. O nobar phai buphang rok kamani abono no tan suri wano hwnkhe bo kongsen bwsala masa tango hwnkhe ba bono thangwi nai phaidi bole kam kaham khe no tangle tango. Aw, aw, tini sari bos thangwi ma le ni. Bahai bwtwi. Aborok tan suri wano abo buphang rok wangma rok no. Abo paikhe ba tei khairano hwnkhe ba chamani kok se nai phaidi. Aw, tini sari go mala se mana gini bini babu bai. A chwrai no bahai. Tei samung tang nai de. Nahari phaidi ta ko. Ang ko yang kisa ta kung ta para kisa sap khai kera na. Aw, aw. Ini sari ko thang malai jai na. O dapa dapa hoche haike thwi thaka. Mo bo lat thwi usta bi okhno tabla mo tei bang nung no. Tei nung ya. O da chobi le. E kongsa, nino tini samung nang phaiman se. O da chobi phaidi phaidi atu phaidi. Atu da chobi. Tam bahai ba da chobi tangwi. Samung nang phaiman se. O ga kam nang khe ba ang mani nogon thakam le. Khna de kongsa, nwsala tabuk tam khai, hain da gurui chao tong. Hinkhe ba ang nogo samung rok kwbangma khaijaknai se tongo, nwsala no rohornai da, ang rono tongwi chai tongmano, somoyo rang bo manai ta. Norok IPL laimani bisingtwi simi ya, IPL related question opinion norok rwmani bisingtwi kwbangma prize chance manwi mano Lotus 365.in ni bisingtwi. Tei aro kwbangma question tongo, sobo match jitinai, sobo toss win khainai, omo hai kwbangma tongo oro. Model 50 plus latest question norok mannai. Norok o Lotus 365 no tabukno register khaidi, rupees norok 365 bonus mannai. Hwnkhe tai norok 24 hours customer support mannai. O Lotus 365 o more than 10 million user rok tabuk use khai tongo. Tai cricket no karwi bo haino more than 200 plus question opinion ri mano. Awajida Jindagi, Urvashi Rautela, Sunu Shetty, Kajal Agarwal, Neha Sharma, abo hai kotor kotor celebrity rok se oro, o Lotus 365 o borok se oro brand ambassador. Ani comment box o pin khaijak tongo, tai link rijak tongo, obono download khaidi, tai norok thwngwi naidi, tai phiya togwi naidi. Natok dibi, ang chwrai bai kang bai tongo, ang bai chao, iko tabo watwi season ba, kamo kwrwi bai iko nogon tongwi jao. Bo jani yang bong dolok bai Guwahati o thana po, tamno kam khaina hino. Tam jani it bata ore hwn bo jani kam khailai bo hwnkhe ba. Nini nogo se kam mano hwnkhe ba, nini nogo no rohon ta datok dibi. O, hwnkhe bo kongsa, bwsala no ringani malai thangana. O boya, phagri ya ni gatha malai phagri. Tam babu. Iko ni gatha sok dibi bai, malai di. O, ni bung tam kha ba? Gatha ba Debbarma. O, bayar khna gari, nwng khna simi ang nogo samung khai di. Tamo samung rok ba ang ai dolo bo se Guwahati o thanai tong jetha. Oro baira baira hin tong nwng, nini jetha se sapainala. Nini jetha no tong di chadi, samungo rang nang khe rang rwnai nini jetha. Boro baira baira hin tong nwng. Jetha ang baira thana hinwi tongmani ta, para rogo samung khaina laisu hwnkhe ba. Hwnkhe ang tei dolok bai kok rok bo paijak baira thana hinwi. Hwnkhe borok no ang tamo sana ba, haiphano para rogo samung khaina phano kisa laisu le. Aboni bagwi baira thana bo ready wngkha ba. Tom hwn nwng, baira baira sini tongkho, nwng baira thang koi puisa manai. Nini jetha no tong di, chadi ang tong di, tong di. Khwna simi samo phari nwng, boya. He kongsa thangkha ang. Bai, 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 hwnwi no. Thanai bai bu tai. Nini gesa tok je phaina nai phikna la. Kam khaina hwno. Bai khe no haing bai ta hwno. O da tok dibi, dol dai thang bai khna. O da tok dibi, nini line dol ya khan da tok dibi. Da tok dibi. Ani ate bai, bu thake, bu thake, bu kiya. Da tok dibi. Nini ta dol si, da tok dibi. Khwna phungai khwna ani chwrai na, 6ta somoi 6ta ba khwna da tok dibi. Khwna de kongsa. Thari da ba. Khwna simi no, nwsala na nogo 6ta nungna nangai. Ba khwnai da ba, ba khwnai. Do acha kongsa nini joban no nai nai nang. Do da ba khulum ka da ba. Aw, aw. Do khwn da ba. O, ta se ba than de ho. Asta bai bu thai se buji ne de. Khwna ni bising thana no. Thaya ang. O, bo tai dong somoi to, nang ani buji liya, da tok dibi no, ba te kasu kosu si hoi hokon seri ma. Musu bepri ne lema se bima hoto khulumui yak yak khulumui se bima hoto da to gi na. Nwng than bwswk le khana, than bwswk le. Kok bo khnaya, tei bai bo thang da chok gele khna phungai jon soi thang ma thang no. Bai thang nai koi puisa chi ma ma ha, koi puisa aji man no. Bo lasi bai thane ba, rang aji le phai ba, no phai han kam kam thalai na am bwsal la ban tu khab le. Bo bise jaga ne? Bo bise jaga ne no? Ba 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 ba. Bui koi jana ba ba thang lo, thibe se na ji khin tiba sa. Bu sina kere. Abo nong saka khna kin da chok gele no thani. Thani khna phungai kheno. Ani bwkhano buchina kwrwi. Oh, nokol nangkha. Wngkha babu ta kap di. Ani ang no tabuk nono tangwi sa na jora wngkha babu ang buchile thangan babu ang khna aphim thangan. Nwng kubui thangla bablo. Thang babu thang. Do, do. Phar babu nogo. Mora kwcharai. Ani longi bebak ha huk nangri baikha. Mas kaphra khe rang simi na mano mora. Hindi. Da Chowdhury, hingka khe ayang nogo bo samung tongo, ang thangari sini hingke. Nwng mai jesa khawa mai. Nogo thang se sini nogo samung tongo ani. Da ko khwna datin sokphai di bichika. Awo, thanga ko da. Soitan segang sokphai di. Eh, thanga. O beng thanga chok te. Twi kang suwa twi, twi tu pai di. Leng soka chwrai nogo thang tini. Ano se kok ra. Sokphai kya? Sokphai ma to sokphai khe. A chwrai khwna soitan swkang phaina nangnai. Oh, thik wngkha. Thik wngkha, abono tabuk ang to khwna bachai mangalak doi. Khwna nwng bo phaikhe samar phunugwi ta buchikha. Chakha ta. Khwna phaikha hinkhe, o ayang. Noklo rok kisa hok riwano, ko bari kisa tangkhok riwano, denta rok sanani, talo watwi kisa misa kwlai kha ba. Ang khe ba ma da mano maya hwnwi nai tongmani. A kongsa bwsa jala no ba, ma kha khe belai chama tei bui bwsa bai tai tai samung lai rwngo hwnwi nai, khlai bai hwnwi nai. Hai wngwi no ang ba man kha hwnkhe ba, tong phai si twng, a nogo phano bupha bura ja wng ja kha hwnkhe ba, thike thake ba bupha no sa ba, swngno ma nai lai nai belai kisa misa, si nogo no tong thung ta bobo. Aw, ta se malang gala khumu, a kongsa ni bwsala no biyang bini dolo bai se baire thana kho. Hai hinwi no ano tong phai di. Ang chatwi masa mano je rang nangmani rwano hinwi sai se bujugwi ma kabsi rw. A bwsala bo phainai hinwi ja saka tamo saka bupha bo chwngno ulo phirogwi ma borok sankha hinkhe to chamani kok sa phano ang twi rok tubu gana mai khurso di. Tukui da kong, ang bai kok khuri gera na. Khurso bai tong ano sa phai di to, dati. Samla khaina ang. Ei, tangsa khor khor khe thui tong kha. Ayang samung tangnai phai, phainai basa siti. O, tam kes kes wng tong wa, sini yagar paini do. Than nung naji. Tam kes kes wng tong ne. Ha? Basa siti a ko, ayang samung rok tangnai phaiya no hwnwi hwnjakma ba twma na se hai tong kha bo. Ma, moti rok no le nuk khai ko. Nijino, nijino tai kasi bole bo kisa thuna ma, thunani ma, wng ta sio. Oi, jethi. Oi. Jetha khe betha sa. O, ni jetha basa basa ya kho. Nung o kongsa bwsala hama da? Ni jethi yang kongsa bwsa jala no. Abono miya samung khlaina hinwi sama bai jetha. Abono phai kha ta. Aw, sa kha kong. Asuk gara di. Asuk uchuk ya kho, samung se biyang phunuk di, samung se khlai gana swkang. Dotang la kolang phano asuk gara ta, ang ni jethano. Da ko jethi da ko asuk gara. Asuk gara di to. Aw jethi. Ni jetha khe basa basa ya kho. Oh. Phaidi hinkhe ang samung phunugwi ya no. Da ko ni jethi. Iko. Boyar mono no, kota ji mono kisa ore kenta ro. Sara no, sara no. Mukhe ting ro. Kisa yang yang sat khlai no, ayang yang sat khlai nai. Aw, jethi ang khlai ro na ko. Ni bung tam kamu. Boyar se jethi an bumo. Da kong khlai di do, khe ni jetha basa ya kho ba. Sa ro gayang. Nwng na hwnani kisa muthungwi nai mamwi rok khaiya nwng khaisa di do. Aw, aw, jethi khala. Aswk to tei khalai nai yang yang khalai khaidi boyar do. Aw. Thangka ko ang. Uff, sal bo chwng kha ola sa. Bising oro sakhorwi tongwi kha. Tas ma sugani srapsa. Tamo kwcharo sok khe ne? Tamo se lerkha tini nwng nono ang dati pharin se remiya. Nogo som tongla da sukre atini dati phaimaliya ta. Oh. Yete se mal se khe mene wase rose khe ma so. Base male ahenen tini dati. Tam khupre khasala mora mana mani ba lepin thasik khai phele ne. Phaikha le da Chowdhury. Tam bahan chamung chai phika ba aswk mwnamani. Uff. Ya nwng rai 100 rok homa baino. Ko wa bu bai le phangsa khe phio. Latrine rok khai phile ra hingke khai khe thani latrine is. Phone sisiri bas nang jatra chale da. Tam khai mane latrine. Wachini khunju bokhor khobai de rinai khe phungsa. Thangri latrine. Da Chowdhury bo phuman ro de. Chwng latrine khai phuru kulmin cha chai mas khai le. Ya bagai no khubai mwnao nini. Thani latrine khai than pa pa pa. Yang ni bas pa yang antas jol jang ke thangri thangri. Manam so ka thang de kwchar ayo tam kok bujiya. Aw da kon da Chowdhury hingke latrine khai phai na. Ya than khai phai. A latrine khai gona kaisa rok nang sudo da Chowdhury da joldi ler phno. Talari talari. Yang sing ja thanang tini. No sai thai kisa khubai bar male. To bahan sa tini sa. Asre tara phike tamo. Phakya o ayang samung rok kisa bari rok hopre rikha solikha denta rok sana hinwi nai. O chaman kok se hingke to. Nwng to se bachalaiya hwnkha hwnkhe ba. Basa kisa misa phunuk di hinwi hwnmale. Tai basa basa phalaiya nwng bahai no. Muktri paile miya nwng bo betla chekla hwnkhe ba. Akon chan hagar than. Asa bo naigen ako. Tamo aswk daily daily sana nang nongno kong kok kong kok samya da nwng nwng sai chano hinwi ne. Tamo aswk sa tongni le. Ta se muthung tu hwnkha hwnkhe ba. Mai mai cha tongma tongmani. Tabuk se kari tu tora ba tong nang ta, cha ba kutung kutung nung ta, kwchang da Ako cha ba. Achai phaio mani samra tang thike tangya naigir thani. Ang no naikoloi nai o tangre kai phaikha bele bono ba ta ma hai khaisok di ma hai khaisok di hwnwi bo hwnwi ba tam khaya tongnani ano mang dagi di nwng oro nwng hwnkhe ta ta naikol sidi ta. Ang thani thani. Naigira nako. Ang nini samung dagi mang khairnani bo salsa kono sayawi khaima saima kwrwi. Tamo atum sansi bohok saisi bwla chwraini khidini rokmani tasma thangnai ang se. O kwchar hai! Kwchar hai! Bora khibai phapat! Ang bohok kuprunai kha tartari. Tamo bahajan chaphikha taponi khibai bu maising simi. Ang sa chasu nongmani mora khibai phapat! Ah! E tongri da Chowdhury! Hu, tei kisa bagwi paikhe na ang. Thut, khina bo jala, sajwk bo jala. Hai no yakung yakung malis khai khai phekalo sa ang ba. Ang no saira gona kaisa nangani hinwi tongni tabuk nang aro. Ei mora khina khe khibai phapat. Bok saman hani yaklai tongkha mora. Taponi khibaya. Ya yago se yaksana bari bwle tabo. Khibai de o. Hut, o mora Chowdhury ba bepor khla. Du. Khigarai sor le ano. Hut, mora kwcharai. Khibai phapat. Ang bok dra manang kendo soi soi mai ta watching do do lathi segar nai mora. Thani phapat. Paikha paikha khiriya koi. Khibi mora mana le moroni. Acharai bo phaina hwnwi phone kha hoi tongkha, school bo bondo rwkha, hinkhe ba lama de phano thangwi mana hanai bwle. Ang to thang manglak, bihar bo sawi manwi tongkha ba. Hinkhe ba sina boyar no phano ma rohornai ta. Hinkhe ba do nungwi phano rohor ta, nungwi naigera ta hinkhe ba. O boyar, boyar, yang phaikhe de. Tam jakha. O, iko nini thwkhe tini nogo phaina pho. Hinkhe ang phone khairwi nang sini o Sutamara bazar station o bathagwi tongwi ta buchikha. Awa ko jetha nai nang hinkhe buphur phaina no bo tabo. Iko tei srapsa tongkhe sok paina nwng thangwi aro naisingwi tongwi ta. Da ko hinkhe jetha. Buchikha boya? Aw, aw, jetha. Kaham kwrwngwi phailai di. Aw, aw. Jetha Chowdhury bwsa dang khana. Ang no, nono babu bazar tong, bwsa tang khai tong oro. No naising tongma ta, tuli wngkha nwng lengjak na kwkhwi. Phari phari wngkha, ni babu naising tong no kan kubui tongnai si. Phari. Nwng nale kwchak bai babu logi tongna? Ihi ang ya, ang bumung khe boyar se, ang o swkang simi tini babu no samung tangna phaimani. Oh. E mogen khai tong hinkhe tei dateno beton manai. O ma bwsa soi khe yang nabi dibo bank thang ni khe. Ma bwsa phaikha ma. Kwchar than boyar manai nela. No tuni than do. Bin room tuni de. Boya ta kisa samung tong khu aro abono pairi kau sidi. Do ko jethi. Haji ma bwsa no. Ni than do boyar. Ulo bwkha kudi. Boyar bwkha khaigiri lang khana twi sano khaidi. Aw, kwkwi, bathagra di, ang twi kai tongkha, nungna phai tong tongo di. Mo kaisa pai phusin ta. Nda boya twi nang ya ka di le khna. Tura ko kwkwi. Kwkwi nang khe bo class o porisa? O, takla 12 sana ro dara. Oh. Khwlai da boya, ang kaisa kok sana muchungo. Tam kok, sadi. Ang no puila no puri chini kha puri thanga. Tam ma kok ni nabo kwkwi. Ang bahai khe nwng bai hamjak manai. Nini babu song ano tam hwno. Ang ba nong naro tei samung da ma tongno. Nong naro se samung dai chai tongmani. Nini babu song tam uansuknai. Ano bo nong nokhor ri rohor na nini babu. Amo hai ta uansukdi. Thwi thang phano malak amo. Tamo abo biyang ulta pulta uansukgo nwng abo. Ang hamjak maya nono. Hamjak phano hamjak maya. Nini babu song ano tam khlai sadi man. Nini babu naro se samung dai chai tong. Nini babu song thok goi sino ba. Tam ma kok ni nabo. Ta sadi amtwi rok. Tam bujiya bo da bo nwng khe. Tamo ang chokdiri bwsa khe hamjak maya diba, chokdiri bwsa khe bwkha kwrwi de tamo. Tam buchiya ba. Thai, ta biya biya kok sai tong baba hamjak rok hwnwi. Ang no hamjak maya, than thang than nogo. Khna da boya rang no mai khe tam wng nai di. Da boya nini le yak rok bole ta patang nang twi twi khan chuano. Twi kha nangya nangya. Hi tang tong bang khano no. Da kok khan. O nwng oro da, da chokdiri bwswk bai heng tong, nono siren tongri. Aw, kam kwrwngno datin mar holainai. Tam se lengjak sani. Ale khna gale, da chokdiri. Sari tamo. No sujug bai boyar sa, love story tong tong, love story. Tam man kok abo. Ang tong sunu phai la bisa kai himni to. Ah, kok sadi ni che kok, oh, sam tam sananya thang bela baba. Kisa misa bo kok salai tong lanya ta. Tama love story, pa story choli tong ni sai tong phai ke mo bo. Are pas story bari. Nini boyar no ang mutai hini uansuk sumaya. Borok ang hwnwi nono samung tangno to hojong swnam mote haija borok. Ma tam khe, tam khe, tamo. Ha, tamo. Tamo sagra de. Ha? Bono tini. Tam dani ko. Ha, ang phan sagra ta ko je lam ya u da. Ha, hai khacha khacha to. Chodi kiriya na. Ha? Tini ang tei borok sini wan. Ako tamo ko tamo, tamo ha. Kok salai tong lai tang sana jibdi roho bole. Ani mano ba. Ha? Bahai ke mote hingma kha. Ha? Ang kunu yali jasa. Tam hoi. Ang kunu yali. Sala bono tamo. Eh, boy, nang motor sunai nai tera. Hei, nang bar bar sa bon motor sunai to. Tam hwn jala mo tabo. Ai jasa bo bar bar sa. Bono bak pera bo. Koi jasa bo ya. Ako, khengi ri ta, tang bunyi wi. Ha, ai bupha khna ke, wa jaga no, samung tangna kiri hinje samung tangnani na hama ba tangwi ba. Ha? Rong twi ba khale tang lai khe ba, tang ba. Tangwi mo hini khna na nang tini. Ah, ba ba, bo ba ba sa je tha busi de. Ba ba sa sra. Eh, aya, kono bak bak kiri busi ka boya. Ayo, hai tang di. Ni kang wa chun kun khoi pon rina ji phungja. Wa chun thapra lang chwrai no. Baba kun ta khajang boya hamjogo. Nuko buma hwnna tar khna ka tam ni sa to no so ano. Ma tam hama kok abo. Ha? O paro ano ke puno man no sikri khala ke bun jate jabo. Ma, phaja ko. Na man thanya ang boya hamjogo. Hadi. Ma no. No tan sani buri bora. Nung batini. Ang bahai borok semana na.